Komandante Komponente Navál esplika kona-ba rezultadu investigasaun ba membru navál ne'ebé mate iha RAEOA. Komandante Komponente Navál Komodoro Higinio das Neves hateten, rezultadu investigasaun ba membru Reinaldo Ximenes nia mate iha RAEOA foin lalais ne'e, la hatudu sinál kona-ba ema seluk mak tiru, maibé matebian rasik mak tiru an. Tuir Komodoro Higinio, iha tempu besik parte ekipa investigasaun sei haruka rezultadu ba Komandu F-FDTL. Remata ona, agora horisehik loloos justisa entrega ona ba ha'u para haruka ba kuartél, maibé tempu horisehik la iha liu, entaun ohin mak atu entrega, mas tanba de'it enserramentu ida-ne'e, ida-ne'e han hotu sira entrega ona, ha'u haree di'ak, ha'u haruka, sira haruka ona ba kuartél jenerál, maibé prosesu ida-ne'e la'ós buat ida ita deskonfia ema seluk ó. Nia mak suisida an, ne'e duni prosesu ne'e arruma hotu ona, família koopera ita ho maka'as, tanba saida maka nia oho an, ninia kauza mós família hatene ona, ne'e duni ema la tau kauza. Ne'e tanba ami mós agora haree ona katak ne'e esperiénsia ba ami, para ami komandante sira hotu-hotu hatene oinsá futuru haree di'ak liuliu iha rekrutamentu ne'e, prosesu selesaun sira-ne'e, médiku tenke servisu maka'as, para depois treinu sira-ne'e mós ami tenke investe liu ba morál sívika, investe ba treinu tátika operasionál sira-ne'e, ha'u husu ne'e para ami bele evita situasaun sira ne'ebé foin daudaun mosu. Iha loron 10 fulan Juñu foin lalais ne'e, membru F-FDTL ida ho naran Reinaldo Ximenes, husi Komponente Navál, mate hafoin atinjidu husi bala musan. Bainhira membru ne'e mate, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, orienta kedas ekipa F-FDTL hodi halo investigasaun nune'e bele hatene nia kauza. João Carlos, GMN.